Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laoni maina tapada syukur maraja susena Puang Ta'ala. Nasaba fammasena tuluni maneng sehingga di subuh hari ini engkaki ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, di tempat yang paling dicintai oleh Allah. Ri lebo'na lino, iyanaritu ri lalenna masijitta iye. Nennia ritu engkata pura papolei kewajibatta secara berjamaah, iyanaritu sempajang subuh e. Mamagi-magi tu Puang Allah Ta'ala engkai natarima lempu sininna ibadata, lebih khusus sholat subuh yang kita lakukan. Namancaji tu saba' natopada salama ki ri lino makkotoparo salama matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salama na pappasalama sukku manennungeng massari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de' napaja jellokengngi laleng madeceng, laleng asalamakeng. Saba' memang Nabitta maladde naharapkan idi umma'na secara keseluruhan sarekkoammekki pada engka lolongeng asalamakengnge, yaitu salama tu ri lino makkotoparo asalamaketta matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna seddi kitta ritella I'anatut Talibin. Iye kitta e syarahna kitta Fathul Mu'in. Ya. Narampe anre gurutta seddi riwayat okko lalenna ro kitta'na. Makkedai, "Salasatun fil ardi tudhi'u li ahlis samai." Engka tellu sewwa-sewwa okko lebo'na lino yang menyinari penduduk langit. Pada toha ritu naseng bintang-bintang yang ada di langit itu menyinari bumi. Tentu narekko mabbicara sinar tauwe, cahaya, berarti anu makanja, anu madeceng. Sehingga engka ritu tellu sewwa-sewwa naseng ri gurutta lalu riwayat yang bisa menyinari penduduk langit. Ya. Bettuanna mancaji perhatian iyaro. Iyaro tellu sewwa-sewwa, hadirin semuanya. Aga iyaro? Yang pertama yaitu al-masjid. Masijie. Jadi itu masijie mancaji tu cahaya di dunia sampai naik ke langit, sining to malebbiki hadir. Jadi, nassabari maladdeki sukkuru maraja sesena Puang Allah Ta'ala. Iyakko engka ritu nawarekki Puangnge awatangeng, naware mupaki kesempatan untuk loppa pole pakkasiwiangnge ri lalenna masijie, terutama di sempajang berjamaah. Olehnya itu, to sukkuru yakko yulle mupa lettu ko masijie. Ya. Apa engka tu matu sewwa wettu, to melo nalo Jadi narimakko selama yulle mupa makka ajeta, selama yulle mupa lo masijie, engka laloki pakkiguna semadeceng. Karena masjid inilah yang menyinari penduduk langit sesungguhnya. Ya. Bettuanna menjadi perhatian maraja sesena penduduk langit, malaikat-malaikat e, iyanaritu masijie. Ya. Jadi narimakkuannanaro hadirin saya muliakan, engka laloki tu pakkigunai kesempatatta, awatangetta, ya, selama galak-galakki. Dan seterusnya juga yang perlu kita pikirkan adalah generasi-generasitta, anak-anatta, wija-wijatta. Ajak juga mereka datang ke masjid. Yakko subuh tateddu anakta, yakko engka appota iwa sibola, teddu iyaro appota, nalo to mabberjama okko masijie. Ya. Apa kamu tak biasa ko mangaribi? Ya. Yakko mangaribi kamu, magi na de teddu to narekko subuh, hadirin saya muliakan, supaya mereka terbiasa. Yakko mabiasa ke masijie, apalagi ko subuh, hadirin saya muliakan, insya Allah loro, assara, mangaribi, isa, magampang itu napapole, terutama sempajang berjamaah. Jeko subuh tateddu, Pak, Ibu. Ya. Teddu ya, oto kina. Ya. Supaya terbiasa anakta matu, gangkanna dena matu suro, dena teddu matu, namoto ritu papole, ya, sempajang subuh, apalagi rumah berjamaah. Nah, malah yakko wenni perlu muda-muda gaja taladde ma HP-na, bara masijaki moto massempajang subuh. Ya. Nah, aja tosi nammompo ritu perasaanta makkedai kasi wa masih ladde ya anakku teddu ko subuh. Ya. Maderri ko moto kasi sipija-pija matanna, cea lewa. Timelo mabbuang. Ko tudang ni. Jangan kita pikir seperti itu. Karena kita yakin bahwa ya, ko makanja matu sempajanna iya anakku ya, insya Allah akan cerah kehidupannya di masa yang akan datang. Yakinki yakko makanja mui sempajanna anakta, aja tabata-bata ritu tujunna tutungenna ri esso-essona di masa-masa hidupnya di muka bumi ini. Saba makkeda Nabitta, "As-salatu miftahu kulli khair." Naiyatu sempajangnge kuncinna sininna decengnge. Jekko makanja mui sempajanna anakta, wijatta, jangan ki ragu. Ya. Dia akan sukses, makanja kehidupanna, cerah hidupnya nanti, insya Allah. Aja tu maladde khawatir tujunna dalle-dallena, anre-anrena matu yakko makanja mui sempajanna anakta. Sebab Puang Allah Ta'ala makkeda, "Falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'." Ya. Sompai puanna iye Baitullah Ka'bah. Allazi at'amahum min ju', engka ritu panre rupa tauwe pole ri asengnge lupu. Bettuanna ada narekko makanja mui tu sempajatta, insya Allah napanreki Puang Allah Ta'ala. Napassadiaki anre Puangnge, iyako makanja mui tu sempajatta. Maka Puang Allah Ta'ala, "Allazi at'amahum min ju'." Bahkan makkeda, "Wa amanahum min khauf." Yang juga memberikan rasa keamanan dari segala yang menakutkan dalam hidup kita ini. Bettuanna narengngi matu asalewangi iyatu anakta. Salewangeng tu matu fineddinna iyatu anak-anakta iyako makanja mui sempajanna. Jadi ajak mereka, tapudangngi anakta, tateddu ritu untuk lo massempajang mabberjamaah. Ya, supaya juga bisa menjadi pelanjut generasi bagi kita ini yang itu, alhamdulillah, sampai hari ini. yang pertama naseng ilalenna riwayat e, yang bisa menyinari penduduk langit sebagaimana bintang-bintang di langit itu mampu menyinari bumi ini, sining to malebbi ki hadir. Yang kedua, dalam riwayat itu dikatakan yang bisa menyinari langit adalah baitul alim, bolana to panritae, bolana tau kipaddissengengnge. Itu juga bisa menyinari penduduk langit. Bettuanna maladde iperhatikan ko penduduk langit e, okko malaika-malaikana Puang Allah Ta'ala, yaitu ko engka to panrita ko ri bonna lino. Ya, engka ulama, engka to kipaddissengeng monro ko tu lalenna tu wanuwae. Nah, itu nasabari engka to panrita, engka ulama, ada orang berilmu, perlu kita itu juga, ya, memberi perhatian. Apalagi kalau ki magguru, ki makkutana, sehingga de to pusa ri tujunna itu, agamata terutama. Ya, agamata terutama. Saba iyaro agamae mega tu perlu yaggurui. Ya. Harus ki magguru matteru-teru. De nawedding makkeda, "Semmana na gaga." Ya, maka to biasa de to nengka rita pole magguru, de to sedding nengka yangkalika pole magguru, mitta, wih, semmana na, semmana gaga. Iyako ko yolota baca apa aja maccurita. Nah, padahal adina sebenarnya wali jaji, depa namaladde tu pahanna. Jadi, narimakkuannanaro, yakko engka bola, ya, to panrita lalenna atau ulama, to kipaddissengeng itu menjadi cahaya tersendiri pemuna lino yang bisa menyinari penduduk langit itu, ya. Nah, itu nasabari perlu ki simata magguru, barakkomma mancaji tokki tu kipaddissengeng yang sesungguhnya mancaji cahaya menre ko langi, nasaba engkana tu paddissengeng paling mulai. Nah, inilah salah satu tujuan kita selalu kita mendengar ceramah, mengikuti pengajian, ya, sehingga pada akhirnya juga kita akan, ya, mendapatkan ilmu yang banyak, insya Allah, dan kemudian menjadi orang yang berilmu intelektual, sining malebbi ki hadir. Cuma iyaro sara'na itu narekko meloki lolong paddissengeng, ya, tapakosongi arota, yakko meloki lo magguru, meloki lo maringkalinga. Ya, itu salah satu syarat itu. Berarti pakosongi arota pole segi paddissengeng. Seolah-olah kita tidak punya ilmu. Yakko meloki lolong paddissengeng. Apa yakko merasaki penuh iyaro arota paddissengeng atau lo magguru, itu biasa marejji, wedding jaji capa-capa ni iyaro gurue, wedding jaji capa-capa ni paccaramae, wedding pandang enteng ni iyaro ulamae, nasaba magi penuh arota seolah-olah kita sudah full dari ilmu, mega ladde ni sedding paddissengetta, sehingga yanggap ni biasa-biasa. Nah, saya nemu napau, makkomi naseng narampe. Engka lalo iyaro nasai sala napau. Accana. Nasai sala iyaro. Nah, jadi hadirin saya muliakan, kalau seperti itu caranya orang mendengar atau mengikuti pengajian atau lo maringkalinga ceramah, itu susah untuk mendapatkan ilmu yang berberkah sesungguhnya. Samagi napenno memeng ni arona atakabborokeng, aborongeng, sehingga marejjing tama yaseng paddissengeng. Termasuk anak-anak ini narekko magguru di sini tu malebbi ki hadir, itu perlu diajarkan makkeda de, tapakosongi atimmu na. Ya. Tapakosongi aromu, pole segi paddissengeng, supaya ko lo magguru ki sikolae, semua apa yang diajarkan oleh guru-guru kita itu bisa kita pahami dan bisa kita miliki ilmunya, hadirin saya muliakan. Itu baitul alim, ya. Kemudian yang terakhir dan yang ketiga adalah yang bisa menyinari penduduk langit adalah baitul hafizil Quran. Bolana pakkapala akorangnge. Nah, jadi itu engka pakkapala akorang itu menjadi sinar tersendiri. Makanya ko engka pakkapala akorang kamputta ini saya kira kita perlu dukung. Ya, yarengngi dukungan penuh. Samagi mancaji cahaya sitongeng-tongenna, menre ko langi narekko engka pakkapala korang atau pabbaca korang atau to mappaguru korang. Ya. Sangat luar biasa. Malah iyatu narekko engka tau ti mappagguruang korangnge, termasuk TPA, TPA itu luar biasa barakkanna. Pattolla abala iyatu narekko engka, menurut Imam Al-Qurtubi, ya, iyatu guru-guru TPA, guru pangaji, bangsana mero makkalifu e dan sebagainya. Menurut anre gurutta Imam Al-Qurtubi, mancaji iyatu pallawa wanua. Iyatu nassabari de napaturungi abala Puang Allah Ta'ala ko engka tau ti mappangajiangngi, mappagurui sakorang. Ya, itu menurut Imam Al-Qurtubi, seorang ulama besar, ulama patafsir, ulama mufassir itu beliau mengatakan begitu. Makanya ko engka ritu onrong naonroi magguru tauwe, ya, pammula ritu anak-anak magguru koro, ya, dan sampai tingkatan selanjutnya mancaji saba sehingga de napaturung abala Puang Allah Ta'ala tu kampota iya. Ya, makanya itu guru-guru pangaji itu de dicapa-capa. Ya, de na dipandang enteng. Ya, bentenna kampung itu. Ya. Iyatu naro, terutama di sesena engkai anakta magguru, perlu ki syukur mara sesena Puang Ta'ala. Ya. Sebab ternyata itu tennia bawang to mangaji anakta tulung apa kudu mangaji, tapi namui di tomatoanna maccinro atau maccetu lolong apa maraja. Nah, jadi narimakkuannanaro aja tite anakta de nangaji, ya, de namacca mabbaca korang, de natemma. Nah, tapi kita harus usahakan ero anakta magguru, elo mangaji, ri wettu biccu namupa, suruh memeng ni lao. Gangka maccana. Nah, ko maccani, ipanre temmani. Nah, ipanre temmani, Pak, iyatu sitongeng-tongenna, iyatu wesseng mappanre temma, ya, sikanja-kanjanna maccapi anakta mangaji, nappa ipanre temma. Maccapi. Nasaba magi iyatu senna aku ipanre temma sitongeng-tongeng ananae, bettuanna maladde sukkuruki iyaro amaccangenna. Iyanatu mappanre temma nasenna to sukkuru nasaba alhamdulillah macca anakta mangaji. Tapi ko depa naseng mangaji aja sana jolo tapanre temmai, cappu bang tu sokko. Iya. Cappumi sokko bolongnge, sokko, cappumi tu lokai. Nassabari tu biasa ko panre temmaki makkoro, taniani ro anane panre temma. Poga sarae mani panre temma. Apa poga sarani bacang kasi. Ya. Apa pura memeng ni bici. Okko indona ro ananae. Nabici pui mak kasi. Jalalo kasi. Jalalo pangaji. Ya. Isoro mi atu. Ya, mi atu kasi. Ifarali bacana. Lari to ni bacana. Salah, nasalai taunna. Nah, jadi narimakkuannanaro, iya, iya pemakanji panre temmai, ananakta ko maccani. Ya. Mala mega to fanrita ye. Assaleng temmai bacana, napanre temma sialena. Jadi itu sitemenna isse mappanre temma, de naciceng mi. Wedding makkulikula assaleng temma si bacata 30 geso misalnya, panre temma siki. Syukur tu sesena Puang Ta'ala, nasaba naullena ritu temma bacata. Nah, itu misalnya tassiuleng temma kasiseng, ya, engka to kadua temma. Nah, mappada temma si, yunda si tau, ko engka masagena. Banyak ulama-ulama kita seperti itu. Syukur mara sesena Puang Ta'ala, takko naulle mori patemma si paimeng akorang. Dan orang yang mengkhatamkan menghatamkan Al-Quran, Bapak Ibu, menurut Sufyan As-Sauri, makkaturung-turungengngi malaika'e lao mimmaui alinrona. Iya. Alinrona iyaro tau patemme Akorang. Maka ko engka ana'ta temme, immau alinrona. Iya. Immau linrona iyaro ana'ta, iyakko temme itu bacana. Karena malaika'e sendiri, malaika'e sendiri, assaleng temme bacata 30 geso, langsung makkatuturu malaika'e nimmau alinrota onro riona malaika'e, mite atanna Puang Allah Ta'ala, iyakko takko napatemme tu baca Quran. Nah, jadi itu luar biasa. Iyanaro nassabari ini tu mappande temme to. Pande temmaki. Nah, jadi ko engka jamaahna Masjid Fajar, ya, temmasi baca Quran, di sini mudah daripada loki mulai. Ya, kedaga caraka sampai temmasi kaya. Naseng aga ya, naseng anu bembe. Jadi hadirin semuanya itu luar biasa. Ya. Kemudian makkeda Nabitta, "Khairu ibadati ummati qiraatul Quran." Sikanja-kanja'na pakkasiwianna atakku, iyanatu qiraatul Quran. Mangaji, mabbaca Quran. Ya. Jadi itu termasuk pakkasiwiang istimewa itu sisina Puangnge, yaitu mangaji. Ya, istimewa sekali. Nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi, dan makkuannanaro ini penting untuk kita lakukan, ya, terutama itu guru-guru pengajitta itu perlu didukung, perlu diperhatikan semuanya, ya, supaya betul-betul mancaji itu cahaya okko lebo'na lino sampai na di langit, ya, sebaik barakka'na saya Akorang, apalagi ko pakkapal Akorang, terutama di komen Tete Haji, alhamdulillah, engka lembaga tahfizul Quran, ya, mudah-mudahan itu menjadi cahayata ini komen Tete Haji, lettu menre okko langi sini tu malebbi ki hadir. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.